Nawusoloko izihlangu zabantu zikulingana, akho size ingakulinganiyo yabantu, kuyayenza iswekile. Ithi ke loo nto leyo ukuthatha iingxaki zabantu uzenze zakho wena, usenoba nayo iswekile, ngoba kalo yonke le nto ilapha phandle wena uyenze yakho. Uzawundiva kuba utheni? Uhlikihlile apha. Khawukuthoba inyawo nantsika ekuthatheni into zabantu uzenze zakho. Ukuzenza zakho ke uzawuzicingela nawe uba yintoni oyenze yakho ingeyo yakho. Ayizanga kuwe, hayi, kodwa wena uyithatha uyenze yakho. Size 14 wena uyakulingana ngoku unxiba u6. Yho! Oh!